Jungle. Wuh, bikin garis belentak-belentang nih, latih. Marah-marah ayo tuh bikin sama. Ini mah sama aja kayak bikinan gua, cuman lu kerengin doang. Berisik, berisik lu, Bay. Mana kelecinya? No, ambil. Cipan gua mulu. Bay ambil. Gua mulu yang dulu. Nih kelecinya. Atuh pasang, Bay. Ih, masa gua mulu? Tadi gua yang ngambil, gua yang masang. Cepet pasang. Perasaan gua mulu yang disuruh-suruh. Berisik lu. Dah, ya jalan. Ya, ya. Gua dulu. Ih, perasaan gua mulu yang ngele. Jangan nonggeng-nonggeng, kentut lagi. Amat lu, gua sempit begini. Nah, kena tuh. Wah, mau kan? Kena adek gua. Si adek lu nyaya main di depan. Lu pun jadi nyalain adek gua, Bay. Si adek lu nyaya main di depan. Bang nenek gua lu. Si emang lu doang yang punya nenek, gua juga punya. Bang nenek gua lu. Gua bilangin lu yo. Sini lu. Ci, kata dia mah dia doang kali yang punya nenek, gua juga punya. Ye, emang kenapa penuh kering ayah? No, si Ubay. Emang kenapa tuh, Bay? No, seharusnya pada diketuk pakai pleci. Hah, diketuk pleci. Dia berani-berani yang cucu gua dia. Dia ketemu gua siapa? Yuk, para teman yuk. Mana si Ubaynya, Ban? No, di sana. Ayo, paranin. Ubay, Ubay. Waduh, beneran aja ada neneknya. Lari lah. Aduh. Ih, siapa lagi nih? Kenapa sampai ngereng aja lu depan gua mau apa? Hah? Kita diserimpung sama nenek si Geben. Emang lu kenapa diserimpung sama nenek-neneknya si Geben? Tahu tuh nenek si Geben galak jasa. Ye, lu nggak apa-apa mah lu mau ya kita paranin ya. Ya. Ban, mana si Ubaynya? Au, tadi mah di mari. Pergi kali orangnya. Mana dia orangnya? Oh, dia. Hah, mana dia orangnya? Oh, ini dia yang mau nyerimpung cucu gua. Siapa yang ngomongin cucu lu? Malah cucu gua yang digalakin. Tadi si Ubay ngomong diserimpung sama lu, Keben. Ih, lu berani sama gua? Ji, siapa takut? Gua tunggu lu di tanah merah. Ji, siapa takut? Ayo. Awas lu. Siap. Macam dia, ayo. Wah, Geben, ini gimana? Nenek kita pada tawuran. Lu sih bilang. Lu, yuk kita lihat yuk di rumah kita yuk. Ci, lu mana? Oh, rumah lu mah sono, rumah gua sini. Oh iya. Beli, beli, Pak, beli Pak. Beli apa lu? Beli kuaci. Ya ilah tuh anak muka mah cakep, belinya kuaci. Ya kayak burung ketilil aja tuh dia begitu. Seh, ini anak main tabrak-tabrak gua ayam. Buta kali matanya. Maaf kok, saya buru-buru. Ada yang tawuran di tanah merah. Cih, ada yang tawuran, gue ikut lah. Seh, pompa main tabrak ayam. Gue buru-buru mau ngeliat yang tawuran. Ya, terus kuaci saya gimana? Udah, ntar dulu gue ngeliat yang tawuran dulu. Nih, siapa tuh anak? Tengah-tengah kegedebekan ayah, bikin gua kaget ayah. Emang kenapa itu? Maaf, Po, maaf. Lagi buru-buru. Ada yang tawuran di Tanah Merah. Hah, tawuran? Gue ikut ah. Cang, apa nama amat? Udah musik. Ci, kan begini pelan-pelan, Cang, pelan-pelan. Aduh. Aduh, ini mah diapain tahu dah gua dah. Di, itu anak kenapa tuh larian ayah? Siapa noh? Woi, kenapa lu? Ada yang tawuran, Po, di Tanah Merah. Ci, tawuran, ikut kau gua. Woi, lu mau kemana? Belum Ci, beres gua ikut tawuran dulu, udah itu mah besok aja. Ci, ada. Ci, tawuran deh. Di mana ya? Di tahu dah. Lu mau ikut gak? Ikut yuk. Ci, ayo boleh, gua demen nih. Demen nih, gua kayak inget mas. Dulu, gua pakai ini dulu lah. Pakai apa? Gua bawain lah. Gua bawa apa ya? Ini sama senjata gua nih. Gua itu ada gua. Ini ada. Woi, udah ayo serang, woi lawan. Woi. Weh, gua kira lo gua pada takut nih sama lo pada. Gua bawa dukun dah. Wah, Cang, dukun lu gampang, nih. Gua juga bawa dukun canggih. Dukun lagi sakit tuh, lihat tuh, udah kayak Diam, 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 diam. Serang. Udah cepetan ajar nih, Ji. Gua udah capek begini gendong nih. Udah tahu orang sakit dibawa-bawa tawuran, dasar lu. Udah lembek begitu kayak tahu. Kurang orang lo. Gua Wow, kelamaan ini mah udah. Nih, berani nggak? Udah ini. Tuh, udah berani nih. Udah nih, encang berani nggak? Ludahin nih. Buset, pan muka saya yang diludahin. Mana ludahnya bau kencing tikus lagi. Nih, lu ini yang ludahin nih, ini. Nah, udah jadi nih, Cang nih ya. Udah jadi nih, taruh, saya garis dulu. Jadi nih. Nah, udah gua kabur lah. Udah. Woi, woi. Gua tembak-tembakin lu pada lu mau jadi apa lu tawuran di situ? Jah, nenek-nenek sih nggak punya pikiran. Woi, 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 udah berhenti. Lu bantet lagi. Ci, kompor-komporin aja lu, warga gua. Aduh, Apaan lu? gua batok lu gua lu. Aduh. Ci, lu jadi apa lu? Ini lagi bantet. Aduh, gua tembak. Aduh, lu ngapain ngompor-ngomporin warga gua? Ci, bangsa Sundel nih. Ini lagi nih, ini tempel bini Cang Idin. Orang mana ngurut-urusin, ngapain tawuran di sini? Ci, ini lagi nih menok. Ngapain mau jaring? Mau nyari ikan? Ci, sono udah pulang. Nih lagi bunda. Aduh, si Poeri sih bener-bener. Lu lagi Rip, tua bangka juga, bukannya misah-misahin pada lu. Lu recet-recetin. Lu ngehargain gua sebagai aparat. Lu lagi hilong, bisa. Cang Idin lagi sumeng. Orang ngajak di rumah. Aduh. Aduh, maaf Cang Idin ini mah kita minta maaf. Udah pulang sono istirahat lo, ngajak pulang. Lu lagi PWP. No, mie ayam ku nanti lagi aduh, lagi pada banyak pesanan. Lewe lo. Lu ngapain di sini gitu-gitu tawuran? Beres. Ini lagi nenek-nenek. Aduh, bukannya pada masak. Ini lagi Polia. Apa lo? Gua tembak-tembakin lo. Itu punya saya, kenapa dipakai? Lo gua godot deh. Aduh, baru gue leher, waduh. Macam-macam lu. Aduh, Udah aduh. culik, palain culik. Culik.